Father, why are you keeping quiet? Why are you silent? Please say something. Who is Chief Nwosu? Sir, who is Chief Nwosu? From my director extraordinary to second wife, my people, this life no real balance o. Everybody shocked today when Yul Edochie, our popular Nollywood actor and presidential aspirant, let us know say he don welcome a child with a baby mama or girlfriend, Judy Austin, our Nollywood actress, and he don even upgrade am to second wife. Like, guys, what do men really want? Nigerians still dey at shock say, una sure say this one no be movie? Because this our Nollywood, dem dey know how to get the public attention. Not until when Yul Edochie first wife, May Yul Edochie, come reply, comment under the comment section say, "My God will judge you both." Imagine the pains, the trauma wey this woman go dey go through because of this beautiful actress, Judy Austin. Wetin dey really dey happen for that industry? Wetin dey really dey happen? This one na just clear example say these people, dem dey knack their self for that industry, like they are having affair with each other. From movie director now to second wife. Nigerians dey angry, especially most of Nollywood colleagues, like his colleagues for the industry, let Yul Edochie know say dem no expect this kind of thing from am at all. Meanwhile, Judy Austin comment section don full for insult, because even up to this moment, she never even post any picture regarding that son or even Yul Edochie, or make she even post her baby shower pictures. But up to this moment, nothing like that for her Instagram page. Una see am when Joyce Kalu, another beautiful actress, reply say, "This life no balance o." So guys, una see some of this our Nollywood actress, they go like your man, dey comment for him picture, dey let una know say nothing dey happen, whereas dem dey use their eye dey corner una husband. Abeg, for all of una wey get husband for that industry, make una hide una husband o, because most of these actresses, dem no get joy at all. Una see when Judy Austin wish Yul Edochie birthday when he celebrated his 40th birthday. According to her, "Happy fabulous birthday to His Excellency Yul Edochie, Director Extraordinary. As you step on the fourth floor, so shall God multiply everything that concerns you in multiple folds. Amen. Enjoy your day, my person." Yul Edochie come reply say, "Thank you so much. May God multiply all that concerns you too. Blessings shall follow you always. Thank you." Who see this kind message now go just feel say na because Yul Edochie na a movie director or because say dem be colleagues for the industry, not knowing say dem dey even dey knack for back. Nigerians dey very disappointed to come see say Yul Edochie involve himself for this kind thing, put him first wife, May Yul Edochie, for pains wey even make her come even comment publicly. We know how private that woman is. Una see am when he let us know say this one na the first movie, Native Girl, wey bring her a breakthrough. He even thank Yul Edochie say he go dey forever grateful to am, not knowing say both of them dey do each other. Na wow, sometimes I no even know what to expect from men, because sometimes when woman too even quiet or too good, these men will still take them for granted. Make the thing continue as Judy Austin still keep celebrating Yul Edochie wey don full internet, wey people don dey bring come out, when people no even dey expect or dey think say both of them dey into relationship. Still your day, my person Yul Edochie, continue being awesome in all you do. You are highly favored. Na Yul Edochie reply say, "God bless you." Guys, the things too many, because this one na from movie to reality. My people, sometimes I no just know whether they still dey see faithful men for this life, because nobody expect this kind of thing from Yul Edochie. Despite say children are blessings from God, but at least una see when the first wife comment say, "May God judge both of you." Una go really know say im wife no dey happy. Im wife is not in support. No woman on her right senses, no matter how much she love that man, e go just accept second wife come house with full mind. Una go know say that woman, she is not an independent woman. Like, she don't have say at all for herself. She no fit do otherwise but remain in that kind of marriage. Na that kind woman na e go just happy when her husband, wey don dey successful finish, when both of them start from the crash, and now Yul Edochie is successful enough to even go dey contest for president. Now una go come hear say one Chihuahua actress don become second wife. Anyway, Gist Lover don let us know say make we wait for the next episode, say the story long, wetin make Yul Edochie go pay her bride price on Sunday. Just imagine. Na person husband na im dey enter their eyes for that industry o. Dem go dey comment, dey like una husband pictures. Una no know say dem dey DM dem for corner. Well, karma indeed is real, and according to report, dem say this Judy Austin have two children before e come even born now for Yul Edochie. Wetin Yul want? Wetin dey happen, my people? Nigerians say na wa o, like, we no expect this from Yul Edochie, because this matter still be like say na movie na im dem dey act, like, na African magic na im be this one. Guys, make una drop una comment, and people still dey applaud the first wife, say she is more beautiful than this Judy Austin. Make una stop all these corner corner women supporting women. These men, they know what they are doing, but sometimes some of these women, when they come their life, whether they dey manipulate them spiritually, we all no know, because according to Nigerians, this was much more less expected from Yul Edochie. It disappoints all im fans, and make e just stop that campaign when e wan go dey do as presidential aspirant, because who no fit keep one wife na im wan be leader for the country? This one na baddest in short. Guys, abeg, make una drop una comment and hear una opinion. This na Violet Bass TV. To all my returnees, God bless you massively. If you never subscribe, abeg support me, smash on the subscribe button, and make you also remember to put up the post notification bell, so that anytime when I upload any latest update, you will get notified and be the first to watch. See as Yul Edochie wife fine. We all no know wetin e go find for outside. Come be say na this one na e come go carry. Abeg, make some of this our Nollywood actress, make dem dey coordinate their self now. They just dey give Nollywood actresses bad name. Imagine, you know say this man na very happy married man. No matter what, whether na him come for you or not, at least you for still respect him beautiful family when e don build for years. Make you do your own, but rather you come destroy another person home. Now the first wife is in pain. Abeg, my people, make e no be like say na me too talk or I wan come dey judge. Na only God na go fit judge us. But sometimes, let's not be happy to destroy another people's home, because wetin dem no go do you, no do am to another person. Na wa o. Congratulations to Yul Edochie as he welcomes a new son with his new second wife, Judy Austin, a Nollywood actress as well. God bless you guys. I will see you on my next video. Bye, guys. Bye.